Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv, tsoom me kwv tij neej tsa, tsoom me nkauj muam nraug nus sawv daws. Xws li hnub no kuv tsis ua dab tsi thiab ces laj laj nyob ces hnub no kuv poj niam wb mus nrog cov muam puab hlais nplej nyob rau lub zos pem toj siab no. Yog li no ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib sawv daws nrog wb mus so mus saib hnub no wb mus hlais nplej saib puas yuav lom zem li cas thiab. Raws li peb Hmoob toj siab ces yeej ib txwm nyob pem toj siab ces yuav mus tib txoj kev zoo li no kuj yog ncig toj tsev thiab. Txoj kev no kuj yog lawv sai tau lawm thiab ces kuj yog zoo moog lawm. Nyob li ua ntej ces peb mus yog txoj kev no ces yog kev av xwb ces tsis zoo mus, tab sis nyob li hnub no ces yog lawv sai tau lawm, yog li no ces mus ces kuj yog zoo mus lawm thiab. Raws li ib tsoom saib sawv daws peb tau pom pem no kuj yog tsau fuab kawg nkaus thiab. Lub sij hawm no ces kuj yog lub sij hawm uas sawv ntxuav muaj 6 moos los yog li cas xwb, yog li no ces tseem tsau fuab niab li no xwb. Yog li no ces ib tsoom saib so saib wb mus saib hnub no mus hlais nplej saib lom zem li cas thiab. Tsau fuab niab li xwb na tsoom phooj ywg na. Tsam no ces tseem sam sim mus yuav txog pem lawv zos lawm. Lawv zos kuj nyob tsis deb ntawm no xwb. Lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm sawv ntxov thiab ces cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau hauv lub zos no los kuj yog tseem tab sis mus ua liaj ua teb xwb. Xws li peb pom no sawv daws tseem mus tsheb nplawg qhov ntias li no xwb. Mus txog pem lawv lub zos no ces kuj yog tsau fuab kawg nkaus lawm. Lub sij no kuj yog lub sij uas nyuam qhuav muaj xya yim hli no xwb tab sis kuj yog no zog lawm thiab. Peb nyob pem toj siab ces kuj yog siab thiab ces kuj yog no thiab, thaum tag kis sawv ntxov no ces kuj yog no tsawv lawm. Yog li no ces raws li sawv daws pom no ces kuj yog pom fuab niab li no. Ntawm no ces kuj yog mus txog Hmoob tej vaj tsev lawm. Hmoob nyob tsis deb ze ntawm no xwb. Ntawm no ces dhau qhov kev uas lawv sai lawm ces mus rau ib txuas kis av lawm xwb ces yuav nyuaj zog lawm. Nag hmo los kuj yog nag los thiab ces txoj kev av no kuj yog nplua tsawv thiab ces mus ces yuav mam mam mus xwb. Tsam no ces kuj yog mus txog ncua tim lub roob uas mus yuav txog ntawm lawv cov liaj lawm. Txoj kev no ces txoj kev uas mus tom lawv cov liaj uas wb hais tias wb mus nrog lawv hlais no. Tsoom saib sawv daws saib wb mus na. Wb yuav mus txoj kev no mus rau tom lawv cov liaj. Tsoom saib sawv daws, tej me toj roob no mas ntsia mas kho siab zim xwb os tsoom saib sawv daws. Wb mus lawm na, tsoom phooj ywg na. Kuv los lub neej kuj yog txom nyem thiab ces lam ua YouTube xwb, kuj yog tsis tau laib nyiaj thiab ces yog li no ces kuj yog tseem txom nyem heev ces kuai los kuj yog tsis muaj tus nqaij kuai ua tsis tshee ntawd ces tuav tau ntawm tes kuai xwb ces kuj tshee tshee ces ib tsoom saib sawv daws pom tsis zoo los txhob tis xav li cas thiab. Sawv daws txhawb nqa kuv tom qab no kuv muaj nyiaj muaj txiag kuv li mam yuav cov uas zoo zoo coj los thaij thiab cov nqaij kuai uas tsis tshee ces kuv yuav cov coj los kuai rau ib tsoom saib sawv daws peb tau pom ua qab thiab li zoo. Tsam no ces kuj yog tshuav tsis deb tsis ze lawm, kuj yog mus txog ncua ntawm lub roob no ces mus dhau plaws lub roob sab tim no thiab ces kuj yog mus txog ncua lawv cov liaj lawm. Yog li no ces ib tsoom saib sawv daws nrog kuv mus saib saib cov pej xeem nyob rau pem toj siab no lawv ua noj ua haus li cas. Raws li lawv txoj kev khwv noj khwv haus ces kuj yog nyuaj thiab ua liaj ua teb xwb ces yog tsis yooj yim kiag li. Yog li no ces ib tsoom saib sawv daws soj saib thiab nrog kuv mus saib peb Hmoob pem toj siab tej liaj tej teb uas lawv khwv noj khwv haus zoo li cas. Tsam no ces kuj yog mus txog ntawm no ces kuv yuav quay me ntsis tej me toj roob hauv pes no rau ib tsoom saib sawv daws peb tau pom. Tej me toj roob pem toj siab no mas kuj yog lom zem kawg nkaus thiab. Ntawm no ces yog kuv poj niam. Yog li no ces tsam no ces ib mus lawm. Tsam no ces ib mus txog ncua ces ib tub mus hlais liaj lawm. Yog li no ces peb Hmoob pem toj siab ces lub neej ces kuj yog khwv kawg nkaus thiab, ua liaj ua teb li no xwb. Xws li ib tsoom saib sawv daws peb tau pom nyob rau hnub no, peb ib tsoom kwv tij Hmoob los yog cov pej xeem uas nyob rau hauv lub zos no tuaj ua liaj kuj yog lom zem kawg nkaus nyob rau hnub no thiab. Kuj yog coob kawg nkaus thiab. Saib tej liaj tej teb no mas kuj yog zoo nkauj kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Lub sij hawm no ces kuj yog muaj 12 xuab moos lawm. Yog li no ces sawv daws los so noj mov tas ces ib pliag li mam mus ua. Yog li no ces ib tsoom saib sawv daws soj saib peb Hmoob pem toj siab txoj kev khwv noj nrhiav haus thiab saib peb noj mov nyob rau nruab liaj nruab teb saib zoo li cas. Peb Hmoob yeej ib txwm txom txom nyem ces kuj yog noj haus nyob tej lub tsev zoo li no xwb los ib tsoom saib sawv daws txhob txwm xav li cas thiab. Hnub no kuj yog ib hnub uas tshav ntuj kub thiab txog siav kawg nkaus li. Yog li no ces ib tsoom saib sawv daws soj saib peb noj mov nyob rau nruab liaj nruab teb seb zoo li cas mus thiab. Ntawm no kuj yog kuv coj tau ob peb lub txiv tsawb tuaj ces cov me nyuam tseem tab tom sib txeeb noj cov txiv tsawb no. Cov me nyuam uas Hmoob nyob pem toj siab ces thaum kws loj li cov no ces kuj yog ib qhov uas nyiam noj thiab. Yog li no ces ib tsoom saib sawv daws soj saib peb seb puas yuav lom zem li cas thiab. Peb Hmoob pem toj siab ces kuj yog txom nyem kawg nkaus thiab ces kuj yog noj haus nyob li no xwb. Pem huv lauj kaub no ces kuj yog tseem rhaub dej ua yam twg noj su xwb. Yog li no ces ib tsoom saib sawv daws soj saib. Tsam no ces kuj yog tseem tab tom sam sim ua zaub ua mov noj su xwb. Noj su tas ces li mam rov qab mus ua num. Xws li tag kis no ces kuv tuaj txog ces peb kuj yog hlais tas cov liaj uas kuv quay quay ntawd lawm. Yog li ces noj su tas ces yuav yog mus kwv xwb, mus kwv los yog mus sau nplej lawm xwb. Tsam no ces tseem rau mov rau ib cov phooj ywg los yog cov uas tuaj pab ua liaj nyob rau hnub no sawv daws noj. Nyob rau hnub no mas kuj yog tshav ntuj kub kawg li na ib tsoom phooj ywg na. Ua tsis tau liaj li na tsoom phooj ywg na. lub sij hawm uas tav so no ces kuj yog kub kawg li thiab. Yog li no ces los so ib pliag noj su tag cia li mam mus ua. Tsam no ces kuj yog rau tau mov ntawm no thiab ces sawv daws los noj xwb. Hnub no ces kuj yog tshav ntuj kub kawg thiab ces yuav tau ob peb fwj npias los yog ob peb tsaig npias coj los haus thiab. Noj mov nyob rau nruab liaj nruab teb xwb ces ua li no xwb nawb tsoom phooj ywg na. Tus twg ho pom los txhob tiv xav li cas rau peb Hmoob lub neej toj siab thiab. Vim peb nyob toj siab ces sawv daws yeej paub lawm, yeej paub hais tias nyob toj siab ces txom nyem li cas lawm. Nyob toj siab ces yog ib qhov uas tsis muaj noj tsis muaj haus, ib qhov uas nyuaj nrhiav noj nrhiav haus. Ib qhov los yog peb Hmoob nyob pem toj siab ces kuj yog xya nyuag coob thiab ces me tub me nyuam coob ces yog yus tsis mus ua tsis mus nrhiav ces tej me tub me nyuam yuav tsis tau noj. Yog li no ces yuav tsum mus ua rau tej me tub me nyuam noj thiab. Tsam no ces rau lo lawm ces peb sawv daws los nyob tsum noj lawm. Yog li no ces ib tsoom saib sawv daws ho los nrog peb noj thiab. Cov uas soj thiab saib saib peb los lug koom peb thiab los nrog peb noj nyob rau hnub no thiaj li lom zem na. Sawv daws los peb haus npias thiab peb noj ua ke. Peb Hmoob pem toj siab ces noj txom txom nyem li no xwb los ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tus twg ho pom los txhob xav li cas rau peb thiab. Tshav ntuj kub kub ces ib leeg yuav tsum tau haus ib fwj npias thiab. Tam sim no ces kuj yog noj mov tag lawm thiab ces sawv daws rov qab mus ua num zom zaws li no lawm xwb. Peb kuj yog tub kwv tau hov ntoo plig lawm, tseem sam sim kwv. Cov liaj uas hnub no peb hlais ces yog cov uas tso tso nyuj no no. Nyob rau peb Hmoob toj siab ces kuj yog ua liaj ua teb, yug nyuj yug twm li no xwb. Vim peb Hmoob toj siab ces tsis muaj ib qhov kev los yog ib qhov chaw uas mus nrhiav nyiaj nrhiav txiag ces yeej tsis yooj yim kiag li. Yog li no ces yuav tsum yog hais tias yug nyuj yug twm li no ces thaum kws muaj tug puav lawm ces yus thiaj li muag tau laib nyiaj thiab. Sawv daws tseem tab tom siv zog sau nplej thiab kwv nplej coj los tso ua ib pawg. Lub sij hawm no ces kuj yog tav li muaj li lub sij hawm uas 4 5 moos ntawd lawm, yog li no ces thaum no twb yog yuav tsaus ntuj lawm. Yog li no ces ib tsoom saib sawv daws soj saib kuv kuas ib ncig ntug ntawm tej liaj tej teb no rau ib tsoom sawv daws peb tau pom. Xws li ib ncig ntug uas nyob rau ntawm tej liaj tej teb no ces kuj yog zoo li no xwb. Nyob rau hnub no ces kuj yog ib hnub uas tshav ntuj kawg thiab tab sis cov niam cov txiv uas nyob rau hauv lawv lub zos no kuj yog tuaj ua liaj ua teb coob kawg nkaus thiab. Ntawm no ces peb tseem tab tom sau nplej coj mus tib ua ib pawg. Peb Hmoob pem toj siab ces ua liaj ua teb xws li peb pom no xwb, khwv noj khwv haus li no xwb. Vim peb Hmoob ib txwm yeej ruam ruam ces tsis muaj lub tswv yim los yog ib qhov hauv kev mus nrhiav noj nrhiav haus ces yuav tsum yog li no xwb ces thiaj li tau noj. Yog li ces hnub no kuv tsuas los thaij li no rau ib tsoom sawv daws peb tau pom ua txoj kev lom zem xwb. Ib qhov no los peb teb chaws ces kuj yog tsis tiaj tus thiab ces ua liaj ua teb los kuj yuav tsis peem yim thiab. Xws li ib tsoom saib sawv daws peb pom ntawm no kuj yog ib qhov chaw uas tsis tiaj loj thiab kuj yog muaj zig ntxhab ntxhab thiab. Vim peb Hmoob nyob pem toj siab ces tsis muaj zoo chaw ua noj khwv haus thiab ces mus ua noj ua haus nyob rau tej thaj chaw uas ntxhab ntxhab li no xwb. Raws li ib tsoom saib sawv daws peb tau pom ntawm no kuj yog ib tug nyuj uas loj tsawv thiab. Tus phaw twm no kuj yog muaj li 5 xyoos 6 xyoo ntawd lawm. Tus no kuj tsis yog ib tug yau ib tug loj tsawv. Yog li ces hnub no kuv tsuas los tham li no xwb. Muaj lo lus ua tsaug ntau ib tsoom saib sawv daws. Leej twg tsis tau nias lub pob liab liab hauv qab ko los thov pab nias lub pob liab liab hauv qab ko thiab. Hnub twg kuv tso zaj video tawm tshiab nej thiaj yog tus